mainan lucu banget sih kamu. Satunya mana ya? Satunya di sini. Satunya di sini. Kamu mau ikut pulang? Ya. Hatinya mau ikut pulang nih. Ya. Iya, mau ikut pulang. Mau ikut pulang. Mau ikut pulang. Ih, kamu ada kutunya ya. Kamu ada kutunya ya. Kamu itu mau. Ih, Molly juga udah mulai tuh. Ayang. Ya, ayang. Kenapa? Udah mulai kayak Momo. Ya mungkin tempatnya kali kurang ini. Ya, Molly, jagoanku udah gede ya. Ya, Cibujangnya udah gede nih. Cibujangnya udah gede ya. Udah punya anak lagi. Ini ibunya. Molly. Apa sih ini? Apa sih ini? Ini berdua lagi nih. Ini berdua lagi. Satu lagi mana? Ini. Oh. Gak tahu di sini. Lucu banget sih. Kayaknya lapar deh, tapi kok nggak mau makan. Coba nanti cari itu ya. Kalau ada yang jualan makan gitu. Baik, baik, baik. Kamu mau ikut pulang enggak? Kamu mau ikut enggak? Mau ikut ke Bekasi enggak ini? Mau ikut ke Bekasi enggak ini? Hah? Kalau mau ikut diem. Diem. Ya diem. Mau ikut enggak? Oh enggak mau. Alas kedudukan itu. Ini pada ngapain ya? Ya mau. Kamu aku bawa ke Bekasi ya. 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 Mau? Diam. Ya Allah, gemes banget tuh ayang. Mana satu lagi? Yang putih mana? Coba sini lihat. Gelap. Coba kamu sini. Bawa. Nah ya, kita bawa. Kurus banget ini nih. Emang kayak gitu ya kalau habis ngelahirin ya kucing. Ya kan, anaknya banyak nih, susunya ini. Kekuras ya. Molly ngajak main terus. Ini tuh sukanya deket-deket ini terus nih, kaki terus nih. Kucing ini nih. Tapi ini juga bagus loh tuh.
ekornya. Ya, bagus semua ekornya. Tuh, jadi cuma beda warna doang sama itu. Nih, itunya kan ekornya warna-warni. Belang. Kakinya juga belang. Oh iya. Itu juga belang. Iya, belang semua ya. Ini belang, yang abu kakinya. Iya. Ini lagi total. Ini doang nih yang beda kamu. Yang nggak beda justru mirip emaknya. Mama, Mali.